Tingog Banwaan. Tingog Banwaan. Doc Cedric, good morning tabi. We're live sa DCGB po. Morning tabi, Pio. Opo, kare-report pa lang ni Ands so latest na directive in connection kan kamugtakan kang panahon tadig di tabi. Please go ahead, Sir Cedric. Ang tangon yan baga, sunod-sunod ang issuance kan pag-asa manungod sa flood warning pagkatapos ng gale warning sa dagat. Kaya kay Puhantaman magkaigwaki advisory sa mga estudyentes na haranig dyan sa salog, pagkatapos haranig dyan sa dagat, lalong-lalo na itong mga parasira baga na makamapiliguhan sa makusugon ang tukol mo niyan sa daraka ning pagkusog ang habagat pagkatapos so epekto pagod kang bagyo niya sa pasyan. Ay, opo. Importante, sir, an approach ta sa social media buda di sa mainstream media. Ano po? Itong halimbawa igwa ng mga nakalawod, Sir Cedric, takadaklan ba kan iba minaalawod pagkampante ang panahon, matanga o niya na maaga. Anong abiso sa tabi, Sir Cedric? So nagralawod na matanga, okay lang ito. Ararayo ito. So darakula itong lunadan. Hining sa advisory tango niya, small fishermen, lalong-lalo na hindi sa gale warning. Kada ay makita bagyong direktang matama. Ayun, oho. So mga parasira ining saradit-sadit ano? Mga desagwan, tapos kaya, so may mga makinang saradit man. At Opo. talagang, sindasan na ang nakakasakay dyan na pangsaradit, sinda mga dakulang mga kakayahan na tanganing sa darakulang hukul kaya ninda. Nakasusaro nga ni, so na-receive kong gale warning information from Pag-asa, so sa bulletin ninda, maabot sa hanggang 4.5 so wave. Opo. 4.5 meters. Nakulaon iyan. Sakit dyan ang saradis na lunadan. Sir Pero Cedric, sa mga pampasayro, dahil mapigbawal. iyo po, oho. Sir, ano po ang papel na dapat pinagigibo ng unyan kan mga kapitanes manungod sa ipinalos nindong direktibang initabe? Ano sila, ang mga mayors, ma-relay man kayan sa mga kapitan. Pagkatapos ang mga kapitan, ma-relay man kayan sa mga parasira. Tanganing, dahil na sila mag-dagos, tabaka mapiligruhan sila. Problema tapa yan. Opo. Tapos, bako sa nakitaan mga problema, mas na mga problema, so sa rin ng pamilya. Iyo po. Duman, sir, sa kwan, so mga pinagbabaha, buda pigla landslide, tabe? Dahil pa man kitang dahil pa kitang advisory sa baha. So, sa river swelling lang, tabaka may magbaralyo sa salog o may magkuro kararigos na bigla sinang abuton kisards kung magkaigwang flash flood dahil sa mga biglaan na pagkusok ng uran. Ito ang peligroso. Pero sa mga pagbabaha, tapos ay pakitang nahiling na threshold, nga nang magpalos kita naman kay advisory. Dahil pa nagsabi ka sa may. Ay, dahil pa minaabot duman sa linyada, kumbaga, sa limit. Ano tabi, Sir Cedric? So, pinaka-threshold niya na pwedeng, yun na ito, pwede kitang mga puda na peligroso naman. So, pwedeng paglangkaw kibaha. Dahil pa ito kasabay-tabi. Opo. Sir, sa impormasyon na ipinagpaabot sa Indukan Pag-asa, sagkod no arin ang araw kayo ng panahon tatabi, over? Dahil man kita ramon, pero ngunyan baga Pio, kung sa prediction, bako unang forecast, kung sa prediction level, ngunyan na July, tapos September, August, bakong September, July, and August, yun na baga ang peak ang habagat. Pag peak ang habagat, pwedeng magkusog ang paros, tapos ang uran dahilan sa habagat. Na pwedeng halawig iyan, mas halawig kaysa bagyo. Pero bako, mas siring kakusog ang bagyo. Pero ini man ang panahon, nga na nagkakaigwa baga kita nagpupuon-puon ang bagyo sa tuya. Kaya lang, sa tuya matama, tayo bubusol kang habagat pasiring sa north. Kaya lang, pag abot kayo sa north, hihigo po niya sa habagat, makusog ang paros, tapos makusog ang oran. Ito ang peligroso sa Ay, magayon na na-explicar mo tabi, Giraray, Sir Cedric. Ano po? Yan panahon talaga na naghahabagat kita and minaabot na paminsan ito. Bako ano paminsan, kundi frequent to pugada, tribunada, Sir Cedric. Ano po? Delikado yan sa parasira. Pero ini man ang panahon, Pio, na itong mga biyahe baga dyan sa Pioduran, itong mga biyahe dyan sa may Libon, na biyaheng dagat, iyo man inisungo niya na panahon na kuminsan, nasususpender yan dahil sa gale warning. Okay. Now, and kung halimbawa, dahil tamang pighagad may bagyo, bako sa tuya ang direksyon, ta ibubusol sa paitaas. Pero pag abot sa north kayan, hihigo po niya sa bagat, makusog-kusog mo ang paros, tapos ang oran sa tuya. Yan, tibaad kung mag-expect ay dahil maitaas nga yan. Expect na pagyaon na sa itaas o bagyo sa may norte kang Pilipinas,
hugot niya suhabagat, matatlapas subagyo, sige na naman lugod ang oran buda paros-paros. Kung sa senaryo tabi, senaryo 4 yan, Scenario sa to 4. maaga ang bagyo, pero ihigo po niya nabagat. Yan, oh. Tapos ang senaryo 5 ta, sa to yan maagi sa bagyo, tumaaga din sa south, pero hihigo po niyang amihan. Aha, okay. Tapos sa senaryo 6 man, sa to yan bagyo, araw ka nangyaring Usman, yaon dumasistan Samar, pero igwa kitang tropical, ayun na, confront katapos northeast monsoon, scenario 6. Ining habagat, pag may nag-aging bagyo dyan sa east, ina ang scenario 4 sa Tuya. So talagang dapat permit ang ikmat and makakampat tabi Sir Cedric. Ano po? Siguro kita. Opo. Sige tabi sir, kung ikaw ka pang gustong idagdag, nasa sa imo ang ere, go ahead po tabi. So karsangon yan, iyo man sa naiyan, pagkatapos mag-ingat girare kita, tapos perming magdangog siyempre sa radyo ta, pag may mga peligrong nahihiling kami, tapos may narasibi kaming weather bulletin or advisory from Pag-asa, at palawas man abiso sa komunidad para sa ng guidance na para sa protection kan sa buhay. Opo. Sir Cedric, God bless, salamat po and babuhay ka mo. Salamat man. Okay, mga tugang, yan po si Dr. Cedric Daep sa tuyong nakahoron po halay dyan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office.